Di Betico mi ta bay introduci un vision board. E ta un board cu bo ta pone bo soñonan, bo e ta un tiki manera mixed media, pero e ta di revista, dus bo ta coy, pero mi ta bay tin diferente mediums tambe presente cu por haci uso di dje. E ta bo ta haci uso di quotes, bo ta haci uso di bukinan, por ta bo por skibi algo, stickers, dus algo pa cuminsa e aña positivo. E ta 10 florin pa persona y si ta grupo grandi, mi ta wak mi haci excepcion, haci un tiki mas barata. Mi tanda, ta, mi tambe tin tres tanda. Dus e ta 10:30, e ta bay ta na Hadrei di Mana ariba. Ariba, ok. Si, dus e ta bay ta di 10:30 pa 11:30, despues mi tin uno 12:00 pa 1:00, anto di 1:00 pa 2:00. Si, dia di Betico mi ta bay duna un presentacion di un investigacion cu mi ta dedicando pa basta aña na dje, cu ta eigenlijk examina con hende a anda cu retonan climatico cu nan experiencia desde e prome hendenan cu a bin biba na Aruba y con durante tempo esaki a desaroya su mes. Dus e parti climatico ta un aspecto di investigacion, pero banda di esey, mi ta enfoca tambe riba e parti di e bida riba e isla y con ban bisa hende a biba a base di e mecanismonan cu e procesonan cu a ban bisa dicta e bida cu ta tin riba e isla. Dus den e forma di e recursonan cu ta tin y con esaki a cambia durante tempo. Y tambe kico ta loke nos tin cu tene cuenta cu pa e futuro. Mi tin dos presentacion di 11:00 pa 12:00 y 1 pa 2. Ik ga een presentatie geven over de rotstekeningen van Aruba. Naar mijn mening de meest bijzondere erfgoed wat er op dit eiland is. En ik heb onderzoek gedaan samen met Harold Kelly, de archeoloog van hier, om de verhalen op te halen waarom de rotstekeningen er zijn, wie ze maakten en met welk doel ze zijn gemaakt. En die verhalen, het is belangrijk dat die gehoord gaan worden.